Voici un portrait de Consuelo, duchesse de Marlborough. Elle est née en 1877 à New York. Elle était la fille unique et aînée de William Vanderbilt, un Américain très célèbre et fortuné, et de son épouse, une belle du Sud nommée Alva Smith. Sa mère, extrêmement insistante, força sa fille à épouser le duc de Marlborough. Bien que ce mariage mondain fût un coup de maître pour la mère de Consuelo, il ne s'agissait pas d'une union d'amour. Ils se marièrent en 1895 à New York, puis Consuelo s'installa au Royaume-Uni pour occuper son poste de châtelaine du palais de Blenheim dans l'Oxfordshire. Ce fut l'un des premiers mariages où des héritières américaines épousèrent des membres de l'aristocratie britannique, presque pour sauver cette dernière. C'est pourquoi elle fut surnommée l'une des premières princesses du dollar. Ce fut un mariage sans amour, et bien que le duc et la duchesse vécurent de presque entièrement séparément, ils eurent deux enfants, deux garçons. La nouvelle duchesse était très appréciée des locataires du palais de Blenheim. Très charitable, elle leur rendait souvent visite. Elle devint également une personnalité mondaine hors pair. Elle était extrêmement populaire auprès de l'aristocratie britannique et de la famille royale. Elle était régulièrement photographiée pour les plus grands magazines, dont Town and Country. Cependant, en 1906, leur mariage était pratiquement terminé. Ils se séparèrent officiellement, et ce n'est qu'en 1920 que le mariage fut annulé et le divorce prononcé. En juillet 1921, la duchesse épousa son second mari, Jacques Balsan. Il était complètement différent de son premier mari. Aviateur, batteur de records et pilote de ballons, d'avions et d'hydravions français. Le couple vécut dans un château à environ 80 km de Paris, où ils vécurent une vie très heureuse. La duchesse entretenait de bonnes relations avec certains membres de la famille Churchill, notamment Winston Churchill, qui lui rendait souvent visite, ainsi qu'à son nouveau mari en France. La duchesse américaine a vécu jusqu'à 80 ans et est décédée en 1964 à Long Island, dans l'État de New York. Elle a été enterrée dans l'Oxfordshire, en Angleterre, aux côtés de son fils cadet, malheureusement décédé avant elle.